Cause you're a sky full of stars. I'm gonna give you my heart. Cause you're a sky full of stars. Cause you light up the park. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. Cause in the sky full of stars, I think I saw you. First of all, I want to congratulate to the married couple, all the guests which are gathered here to celebrate the union of this couple in marriage. I only wish that I was here with my family with you. But in this manner, I want to wish you everything best in life and all of your dreams come true. But even that small things make your life even better. Svadba, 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 svadba. Živeli, živeli i srećni nam bili. Živeli, živeli i srećni nam bio. Živeli! Ajmo jedan poljubac. Veliki poljubac. Ćao! Ćao! Luka, ja te volim. Ajde, Elena. Elena, reci ujki nešto. Ujka, ja te volim. A ti, Elena? Jel voliš i ti ujku? Jel voliš ujku? Da. Da. Jel ćeš da voliš ujnu? Nećeš ujnu da voliš, što? Hoćeš. A ti, Stefo? Kaži ujko. Ne jedi papuču. Lazare, snimam te. Kaži ujko. Srećno venčanje. Ajde, pošaljite poljubac ujke. Stefo, pošalji poljubac. Poljubac. Kako šalje Stefa poljubac? Tebi i tvojoj izabranici želim da imate brak kakav sam ja imala sa tvojim tečom, da živite u sreći, ljubavi i u veselju. Meni se nisi nadao. Sve najbolje, da ste živi i zdravi 100 godina i kogod hoćete dece i da živite gde hoćete i da vas služi sreće u životu. Uživajte, veliki pozdrav. Deco, ovo sad čeka 32 godine. Volite se koliko vas ja volim. A iduće godine, Bože zdravlja, ja budem super deka sa još jednim unučetom. Najmanje. Vidimo se za 2 meseca u Srbiji. Volim vas. Brate moj, došao je taj dan. Ženiš se. Napokon. Srećna sam. Srećna sam zbog tebe. Srećna sam zbog Ane. Znam da se volite. Zaslužili ste jedan drugog. Nemaš pojma koliko me to raduje. Nemaš pojma, brate moj, koliko me to raduje.
Želim vam svu sreću ovoga sveta, miran i skladan brak, bez trzavica, bez svađa, bez problema. Želim sve ono što naši roditelji nisu imali da imate vi. Ljubav, poštovanje. Kada budete spremni, obradujte nas prinovo, da se kroz vašu kuću čuje cika, osmeh, plač. Verujte mi, taj plač je plač ljubavi. Volim vas, čuvajte se i volite se kao i do sada.